Аԥсны амилаҭтә команда аилазаара иаланы адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа ирылахәу аԥсуа спортсменцәа реицлабрақәа аҩбатәи мшуп иахьа. Иҳәатәуп арҭ аицлабрақәа ишрылахәу аҭыԥҳацәагьы. Дара иџьбароу аҟазшьа аадырԥшуеит рықәгыларақәа раан. 62-ҩык аԥсуа спортсменцәа аицлабра дуқәа аҽрылархәразы Казань ақалақь рыҟазаареи, ргәы хыҭ-хыҭреи, рыгәҭынчымреи рыцыҩиршоит уахгьы-ҽынгьы аинформациа ҿыцқәа ирызҿлымҳау Аԥсны жәлар зегьы. Даара ҳаигәырӷьоит, иара убра алахәылара ахьақәшәаз, иара Аԥснытәи афлаг аԥхьа икны ауаҩы дахьаацәырҵуа, ари даараӡа гәышьҭыхроуп аԥсуаа ҳзыҳәан. Ари, нас, аиааира дуӡӡа рзымгаргьы, иара иахьалахәу убра иахьрылагылоу абри ҳара ҳзын аиааира иаҩызоуп. Аманшәалара Анцәа ирзыҟаиҵаат, аиааирақәа Анцәа ирдиргаат. Иаха мацара аԥхьатәи амш азыҳәан иааира иаҿуп, иааиуеит хәыҷы-хәыҷла. Абзиақәагь ҟалозар акәхап. Аинформациатә ҭыжьымҭа шәахәаԥшуеит аԥсуа телехәаԥшра? Ааи, ҳашԥахәамԥшуеи, ҳашԥахәамԥшуеи, ҳазыԥшуп ианыҟало ҳәа. Иалахәуп аԥсуаа, ҳахьӡ цеит, ажәлар амҩа ҳардырит уҳәама. Ҳаӷацәагьы ахьымнеизгьы уи даараҵәҟьа амҩа сазгәаҳәоит, иудыруазаап, аума. Аиааира акәӡам ус злоу, иалахәуп аԥсуаа. Ҳәынҭқарра дуӡӡақәа ахьыҟоу. Иҵегь ақәҿиара бзиақәа роуп аԥхьа Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа сыҳәоит, аума. Аразын акәым, ахьырго аԥхьа Анцәа иҟаиҵааит. Адунеи аҳәынҭқаррақәа 90 инареиҳаны излахәу жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны аԥсуа спортсменцәа Аԥсны абираҟ шьҭыхны атәылақәа рпарад аартреи аицлабрақәа рыҽрылархәреи ҳаԥсадгьыл аԥхьаҟатәи аԥеиԥши азы зеиӷьыҟам хҭыс дууп, патугьы ҳзақәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит ҳтәыла ауааԥсыра. Спортсменцәа рганахьала иаҳҳәозар, жәаҳәарада ари дара рзыҳәан иԥышәа дуӡӡоуп. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рспортсменцәа дареи реиндаҭларақәа ари ихьӡара бзиоуп, иара уи адагьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы ҳаӡбахә рбеит, ираҳаит. Ҳаспортсменцәа ракәзар ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, рхы бзиан иахьатәи аамҭазыҳәангьы аарԥшра иаҿуп, аихьӡарақәагь ҳамоуп, ҳгәыӷуеит, иҵегь реихьӡарақәа еихарҳап ҳәа. Еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рзы ишьақәыргылоу аплан инақәыршәаны имҩаԥысуеит аицлабрақәа. Аԥснытәи аспортсменцәа ашьыжь асааҭ 10 инаркны еиуеиԥшым аспорттә обиектқәа рыҟны имҩаԥысуа ԥшь-дисциплинак рҿы рхы ԥыршәоит. Актәи аицлабра аԥкьаҭ ду асразы адисциплина ауп. Араҟа аԥсуа ԥкьаҭасыҩцәа Асҭамыри Александри Кациаа, Андреи Делиниани хеиԥыларак мҩаԥыргоит. Арҭ аминуҭқәа рзы ахәмаррақәа цоит. Дара азыҟаиҵоит аԥкьаҭ ду асразы Аԥснытәи еизго акоманда азыҟаҵаҩ хада Саид Бибиа. Алҵшәақәа ртәы ҳамнаҩстәи аҭыжьымҭаҿы. Мы встречаемся с командой Азербайджана. Надеемся, что сегодня мы выступим намного лучше, чем вчера, так как в связи с тем, что у нас были перелёты, команда пока акклиматизируется, уже более вошли в форму. Надеемся, что сегодня мы победим и заработаем очки для нашей сборной. Сегодня играли две одиночки, одну пару. Одну одиночку выиграли, вторую проиграли. Дальше была вся надежда на пару. Вот, играли вот эти два молодых человека. Очень серьёзный бой был, напряжённый. В одном напряжённом моменте, чтобы подбодрить их, на абхазском начал говорить, мол, «Аԥсуаа ԥхьаҟа шәца, там, аиааира шәга». Тем не менее, сыграли со счётом 7-5, 6-2. К сожалению, не в нашу пользу, но зато достойная, красивая игра была. Аҩбатәи аицлабра ушу сандиа иазкуп. Уаҟа Аԥсны ахьӡала иқәгылоит Давиди Леони Амҷаа, Милана Коваленкои. Иазгәаҭатәуп имҩаԥгаз аицлабраҿы Леон Амҷба иоуз ааха иахырҟьаны Урыстәыла аспортсмен иҟны дшаҵахаз. Урҭ азыҟаиҵоит Аԥсны атаитәи абокс афедерациа аиҳабы Ҭемраз Гергьдаа. Ахԥатәи адисциплина асамбо ахырхарҭа иазкуп. Араҟа аԥсуа самбистцәа Саид Адлеибеи Мураҭ Арави дрывагыланы Аԥсны ахьӡала дықәгылеит Ирена Адлеиԥҳа. Желаю удачи всем спортсменам. Также сегодня будет выступать Адлейба Саид. Всем спасибо за поддержку, спасибо за такую возможность, которую предоставили. Ари аицлабра актәи ахәҭаҟны Ирена дзыцеиндаҭлоз Узбекистан ахаҭарнак еиҳа аԥыжәара аалырԥшит. Мураҭ Арав актәи аиԥылараҟны аԥхьагылара ааирԥшит. Венесуела ахаҭарнак дииааиуеит 8:0 ҳәа. Убри алагьы ҳаԥсуа спортсмен Мураҭ Арав афинал аԥшьбарактәи ахәҭахьы дцәырҵуеит, аха араҟа Белоруссиатәи аспортсмен аԥыжәара игоит. Иара убасгьы иахьатәи аицлабрақәа рыҟны каратэ азы адисциплинала иқәгылеит Даниел Щербинеи Емзар Асланӡиеи, аҭыԥҳа Диана Романовеи. Аспортсменцәа азыҟаиҵоит Аԥсны акаратэ афедерациа аиҳабы Сергеи Демианов. Аицлабрақәа даара иџьбаран ҳәа азгәеиҭеит азыҟаҵаҩ Сергеи Демианов. Уи иажәақәа рыла, иқәгылоз аспортсменцәа даара азыҟаҵара ҳаракы змоу роуп. Каратэ адисциплина аҟны ката хырхарҭала ақәԥаратә уарҳал аҟны аԥсуа каратистка Диана Романова длеиндаҭлеит Китай ахаҭарнак. Ас еиԥш азыҟаҵара ҳаракы змоу аспортсменцәа рыцықәгылара шыцәгьазгьы, ҳаԥсуа спортсменка агәырҵҟәыл бзиа аалырԥшит. Ари аиԥылараҟны Китаитәи аспортсменка аԥыжәара лгоит. Соревнования на высшем уровне, спортсмены все сильные. Ну, проиграла призёрке. А так, конечно, очень масштабные соревнования. Все сильные спортсмены, все заряженные. Желаю всем спортсменам удачи. Жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа рыҟны аԥсуа спортсменцәа рлызшәақәа шәыдаагалоит есыҽнытәи аинформациатә ҭыжьымҭаҿы. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.